Manipur gi miyam ga puna chatminaduna Manipur kanba amadi irang asigi waroisin purakpa ngamba oizage haina 19 suba Lok Sabha Mikhalda RPI Tuwale gi mirep oiriba Mayasor Thaunauzamna Khwairamban Ima Kaithal gi Lairembida thongnikre Khwairamban Ima Kaithal gi Kaithal Lairembi thongnibaga mari lainana chatkiba khongcharaduda Kaithal phambi Ima singna Mayasor Thaunauzamda lengyan huktuna yaifa thaujal piki khongcharaduda Mayasor Thaunauzamna Kaithal gi Ima singda hai Manipur da hauji thokliba irang asigi waroisin sungsoi soidana purakani makoktagi hauraga soirakliba pumnamak samdokpada miyamna saugatpa mathau tai miyamgi minungsi amasung thaujaltana lamdam asigi thabak tauba ngamgadawribani BJP amasung Congress na chingba party singe chaba magun miyamna khangba loirabani irang asigi waroisin purakpa ngamloidaba oirabadi Manipur da mikhal tawdrabasu yai adubu pangthokadawriba mikhal asigi kudongchaba punalawminasi irang asigi waroisin purakpa ngamnaba thaujal pinabiyu haiba wafam sing Mayasor Thaunauzamna Ima Singhi mafamda phongdoki